4, Managog, Balay City. Salamat kayo og dako og nang hinaot ko nga unta ang uban pong mga PWD parehas akong apong makadawat sa untag sama ni ani nga grasya nga gihatag karon namo nga among nadawat. Salamat kay sa inyo sir, ma'am, nga naghatag mo sa inyong panahon nga inyong gihatod diri ang wheelchair sa akong apo. Mayor, salamat kay sa imong mayor sa imong mga suporta na side ko nga maayo ka kay nga tawo. Kapag kakanunay sa imuhang tabang sa tanang katawan diri sa sakop nimo sa Balay City. Ako di ay si Milagros Babylon Junior, nagpuyo sa Barangay Puro 4, Barangay Ako Maputi, Balay City. Nagpasalamat kong dako kaninyo, labi na kang mayor, ngayon nyo kong gihatagan aning akong wheelchair. Lipay kayong dako nga nakatabang mo sa ako mga mama nga sir. Ako dahil si Sidlik Iliso, akong papa. Salamat kayo sa inyong tabang sa akong papa. Labi na kang mayor. Salamat kayo sa inyong tanan nga natagaan ninyo. Sir, salamat kayo. Salamat kayo.